La Semana Santa comenzó y con ella la opción de recorrer Michoacán y disfrutar de la oferta de turismo de naturaleza y aventura que tiene en todo su territorio. Muestra de ello es el volcán Paricutín, ubicado en Nuevo San Juan, Parangaricutiro, que el pasado 20 de febrero celebró 81 años de nacimiento, siendo hasta el momento el volcán más joven conocido de México y de todo el continente americano. En esta temporada vacacional, acércate a Michoacán y conoce toda la oferta turística en www.visitmichoacan.com.mx.